Claude Kraft, Bonjour. Kënnt Der eis scho verroden, wéi déi nei Héichspannungsmasten dann ausgesinn? Ma d'Creos verwennt aktuell am Héchstspannungsniveau Gittermasten. D'Etüden fir dës Masten lafen awer aktuell nach. D'Masten ginn am Duerchschnëtt 60 bis 70 Meter héich, ofhängeg vun der Topographie. An der Reegel kommen dann all 300 Meter e Mast, woubäi der bei deene 50 Kilometer ongeféier 170 Masten ufalen. Wéi vill Seeler kommen dann op esou e Mast hänken? Jiddwer Mast huet zwee Stroumkreeser an ee Stroumkrees, deen huet nach eng Kéier 3 Phasen an all Phas besteet aus engem Bündel vu 4 Seeler. Un der Mastspëtzt hänkt dann och nach en Äerdseel. Firwat ass all Phas dann an engem Véiererbëndel? Ma e Véiererbëndel reduzéiert d'Geräischer a bréngt och nach d'Verloschter erof. Merci fir d'Explikatiounen.